En los días primordiales, antes de que el sol alzara su rueda de oro sobre el horizonte del ser, antes de que la luna bordara de plata los mantos de la noche, cuando aún no existía la alternancia del claro y la penumbra, ni el descanso de las sombras, ni el susurro de los sueños, era la luz perpetua la dueña de todas las cosas. No nacía del fuego de astro alguno, ni del reflejo tímido de piedra celeste, sino de los propios dioses, cuyas esencias ardían como antorchas eternas en la bóveda sin límites del firmamento antiguo. Mas entre todos ellos, uno era la lumbre suave que no hería, el resplandor que no cegaba, la brasa sagrada que envolvía montes y mares, con un crepúsculo eterno y sereno. Sovelios, tejedor del fuego astral en la brisa callada, señor de la llama que no consume, fuente del candilazo perpetuo que al mundo ilumina en un eterno crepúsculo. Bajo su luz de brasa, que no conocía ocaso, las praderas dormían despiertas, los montes cantaban sin conocer la noche, y los hombres de plata vivían en un tiempo sin miedo a la oscuridad. Fue en aquella edad sin sombras, cuando el corazón de Varunos, señor del universo vasto y de las profundidades insondables, latía henchido de una dicha que ni los eones habían logrado colmar, porque al fin, tras eras incontables de tronos, guerras y silencios, tras ver nacer y caer montañas y oír el primer murmullo de los mares jóvenes, iba a ser padre. En los altos dominios del árbol Dios, donde las ramas rozaban lo eterno y las raíces bebían de los abismos antiguos, Varunos caminaba con paso que hacía temblar la savia del mundo, pero no por ira ni por guerra, sino por una alegría que lo volvía casi mortal en su ternura. Pronto vendrán, murmuraba, mis vástagos, sangre de mi poder y de mi amor, herederos no solo del trono, sino de mi cuidado, de mi guía, de la paz que deseo legarles. Había esperado eras sin cuento aquel instante. Había visto nacer constelaciones y apagarse estrellas, pero ningún prodigio del cosmos le parecía tan grande como el llanto primero de un hijo. Deseaba para ellos sabiduría y fuerza, compasión y dominio, mas incluso en la dicha más pura, los dioses buscan presagios. Y así, movido por prudencia más que por temor, Varunos ascendió a la cámara de los cielos en ciernes, donde moraba su hermana Serona, la que reina sobre las estrellas más allá del candilazo. Allí la halló, rodeada de esferas de luz dormida y constelaciones que aún no habían recibido nombre. En sus manos sostenía el litus de cristal, cetro curvo y traslúcido, con el que trazaba en el vacío los caminos del destino estelar. «Hermana», dijo Varunos, inclinando levemente la testa coronada, «tú que lees los cielos estrellados, mira por mí. Dime si el firmamento es propicio para los hijos que pronto verán la luz». Serona alzó el litus, y en su curva clara danzaron destellos, como peces de luz en aguas invisibles. Sus ojos se velaron de astros por nacer, y su voz descendió suave como polvo de estrellas. Propicios son los signos, hermano del trono profundo. Las corrientes del cielo fluyen en armonía, y tres luces nuevas reclaman su lugar en la bóveda futura. No serán solo hijos de sangre divina, sino parte del propio tejido celeste. Donde caminen, el firmamento aprenderá sus nombres. Al oír tales palabras, la dicha de Varunos creció como marea en plenilunio, y por un instante creyó que nada podía turbar aquel designio luminoso. Pero el corazón de un dios antiguo conoce el peso de lo que no se ve, y así, aun con la bendición de los cielos,
decidió buscar un saber más hondo, más peligroso, más cercano al origen de las cosas. Porque había uno, maestro de artes arcanas y de la omnipresente magia, cuyo conocimiento penetraba donde ni las estrellas alcanzan. Uatunos, hermano de su esposa Dane, señor de las runas antiguas y de la magia. Entre ambos no corría la paz, sino una enemistad vieja como las primeras chispas del mundo. Desconfianzas, disputas y silencios habían levantado muros entre sus nombres, mas por sus hijos, Varunos estaba dispuesto a inclinar su orgullo. Descendió, pues, a las cámaras donde Uatunos observaba los espejos de la más pura de las magias. Allí estaba el dios druida, erguido ante un espejo cósmico, su bastón de avellano clavado en la roca viva. Sus ojos miraban el espejo, cuyo cristal de océanos reflejaba incendios que ningún mortal podría soportar. El fuego no era rojo ni dorado, sino blanco, tan blanco que parecía hecho de verdad pura. Era el fatuo omnimoso, llama primordial que todo lo muestra. Los dioses son los únicos que pueden mirarlo sin arder por dentro. Las llamas del fatuo omnimoso giraban en él, remolinos de llama pálida, espirales de destino, chispas que eran futuros posibles crepitando en silencio. «He venido por mis hijos», dijo Varunos, y su voz resonó grave como trueno lejano. «Mira en lo profundo, Uatunos. Dime qué sendero les aguarda». El druida no respondió al instante. Clavó su mirada en el fatuo omnimoso, como solo el más elevado de los piromantes puede hacerlo, sin parpadear, sin temblar, dejando que las llamas lamieran su alma divina. Escudriñó cada llamarada, cada remolino de fuego blanco, cada chispa que nacía y moría en un suspiro eterno. Y poco a poco, su rostro perdió toda dureza. La burla antigua se apagó. La rivalidad se disolvió. Solo quedó la gravedad de quien ha visto lo que no puede desverse. Se volvió entonces hacia Varunos, y en sus ojos ardía una tristeza que no era enemiga. «Escucha, señor del cosmos», dijo con voz baja como brasa bajo ceniza. «Pues no hablo desde rencor ni deseo de herirte, sino desde lo que Omnios me ha mostrado sin velos, y he visto lo inevitable. Uno de los hijos que engendrarás con Dane sellará tu destino insalvable. Aquel que tu brillo eclipse será el que te derrocará, su furia escondida tras su brillo amable». Las llamas callaron. El fatuo omnimoso volvió a su danza eterna, y el silencio que siguió pesó más que cualquier trueno de guerra. Mas he aquí que contra todo augurio de ira o tempestad, Varunos no se enfureció. No crujieron los cielos, no temblaron los cimientos del árbol Dios, ni ardió el aire con truenos de cólera divina. El señor del cosmos miró a Uatunos con gesto frío, con esa quietud peligrosa que nace del orgullo herido y no reconocido. Sus ojos, hondos como mares sin orilla, se entornaron apenas, y en su pecho la advertencia resbaló, como lluvia sobre mármol antiguo. «Hablas desde la envidia», pensó, mas no lo dijo. «Pues no eres tú quien ciñe la bóveda del mundo, ni quien sostiene las mareas del vacío. Tus llamas buscan tiznar mi dicha». Y así rechazó la profecía, no con grito, sino con desdén. Nada logró sembrar duda en su corazón enamorado de futuro. Nada logró ensombrecer la espera sagrada de aquel nacimiento largamente anhelado. Y llegó el día señalado por las estrellas aún sin nombre. En lo alto del árbol Dios, donde el aire huele a savia antigua, y las hojas susurran oraciones que aprendieron de los fuegos fatuos.
Dane, señora fluvial, dadora de vida, se dobló en los dolores del parto, y regalo de los frágiles mortales, colmado de ofrendas, tenía su cesto de esparto. Allí estuvo Varunos, no como rey, no como Dios temido, sino como esposo que aprieta una mano sudorosa, como padre que contiene el aliento ante el umbral de lo sagrado. Y cuando el primer llanto rasgó la eternidad, algo en el universo se acomodó en silencio. Así nacieron. Y el primero en asomar al mundo, el que abrió los ojos antes que sus hermanos, fue Lugmi, de luz celestial. Le siguió Haila, de brillo de plata serena, cuyo fulgor era argentífero sin igual. Y finalmente, Weinos, de luz más tenue, más noble y leal. Mas cuando Lugmi nació, cuando las delicadas manos de las Danuyas sacaban al pequeño del vientre de su madre, cuando su piel tocó el aire del mundo, la luz se alzó como marea desbordada. Su luz no era solo resplandor, era presencia, era fulgor sin parangón, llama que no quemaba, pero lo revelaba todo. El candilazo eterno de Sobelios se vio atravesado por un fulgor nuevo, y por un instante el crepúsculo se convirtió en mediodía. Los muros del palacio se tiñeron de oro vivo. Las hojas del árbol Dios vibraron como campanas verdes. Los montes lejanos temblaron en su inmensidad pétrea. Y Varunos no sintió sino asombro y amor. Un amor tan vasto que por un instante temió no caber dentro de sí mismo. Tomó en brazos a su primogénito, a Lugmi, y lo sostuvo contra su pecho como quien sostiene la promesa de un mundo mejor que el heredado. Mas entonces, algo se sacudió en su interior. No fue pensamiento, no fue recuerdo, no fue voz. Fue un estremecimiento antiguo, una cadena que se tensaba en lo más profundo de su ser. Un eco oscuro que no tenía rostro, pero sí peso. Sus manos, capaces de sostener a los prógenos, temblaron. Un frío ajeno recorrió su espalda divina. Sus ojos, que habían visto nacer el tiempo, se llenaron de un temor que no reconocía como propio. No era odio, no era rechazo. Era como si una sombra dormida hubiera sentido la luz de Lugmi y se hubiera removido, inquieta, en las cavernas secretas de su alma. Varunos sonrió. Sonrió para Dane, sonrió para las Danuyas, sonrió para sí mismo. Pero la grieta ya estaba abierta. Necesitó aire, necesitó distancia. Necesitó alejarse de aquella luz que amaba y que sin saber por qué le hacía temblar el corazón. Salió de los aposentos en silencio y caminó hasta un balcón del palacio del árbol Dios, desde donde la tierra dorada se extendía como un mar de hojas y colinas sin final. Allí lo encontró Bergimos, su senescal, su amigo y confidente. Uno de los pocos ansuras a quienes Varunos no solo obedecía, sino que respetaba de verdad, el que mejor conocía sus debilidades y miedos. Bergimos, sabio de voz templada, era junto a Guatunos, el único que conocía la profecía. Se acercó sin hacer ruido, como quien no desea asustar a una fiera herida. «Oh sabio rey», dijo con dulzura firme, «no te dejes llevar por el miedo. Eres soberano ejemplar, columna del orden y guardián de lo creado. Y como padre, no dudo que serás sin igual». Varunos no apartó la vista del horizonte. «No temo por mí, viejo amigo», respondió al cabo. «Fue ver a mis hijos y sentir un amor que no cabe en palabra ni en pensamiento. Ninguna profecía puede anular lo que siento por ellos». Calló un instante y su voz se volvió más baja. «Lo que temo, Bergimos, es aquello que se agita dentro de mí.
ese estremecimiento que no nace de mi voluntad, esa sombra que despierta cuando la luz de Lukmi me toca, esa es la fuente de mi miedo. Vérgimos apoyó una mano en su hombro, mano firme como juramento antiguo. Has sido fuerte más veces de las que el mundo recuerda, dijo. Te has sobrepuesto a sombras que habrían devorado a otros. Y las sombras, Señor, siempre esperan la más leve grieta para desatarse. No les entregues tu corazón. Sé fuerte como siempre has sido. Las palabras del senescal cayeron como lluvia serena sobre tierra agrietada, y Varunos sintió paz, porque no había calma mayor para él que la voz prudente de Vérgimos, leal entre los leales, claro entre los sabios. Respiró hondo, enderezó la espalda que sostiene el firmamento y regresó a los aposentos. Dan descansaba, exhausta y radiante, con el sudor del parto aún perlándole la frente como rocío sobre pétalos rojos. Varunos se inclinó, tomó a Haila, a Wailnos, a Lugmi, uno por uno en sus brazos inmensos, y los miró sonriendo. Eran hermosos, eran puros, eran luz que no conocía culpa. Y por un instante el miedo retrocedió, como bestia que se esconde ante el calor invencible del amor. Pasó un largo tiempo bajo la luz que no conoce ocaso. Los aposentos del árbol Dios quedaron en silencio sagrado, solo roto por la respiración serena de Dan, que dormía con el sueño profundo de quien ha entregado su cuerpo al milagro. Dar a luz a 3 dioses de tal majestad no era empresa que ninguna deidad hubiera vivido. Su aliento subía y bajaba como marea tranquila, y en su rostro reposaba la paz de la madre que sabe que sus hijos ya pisan el mundo y que un padre amoroso vela cerca. Mas el rostro de Varunos no compartía aquella calma. Sentado junto al lecho, con los recién nacidos aún tibios entre sus brazos, el amor primero, ardiente y puro, fue tornándose, sin que él lo advirtiera, en una grieta por donde algo más se filtraba. Mirar a Lukmi, al fulgurante, era como mirar directamente al porvenir. Su luz, que al principio lo había llenado de orgullo, empezó a carcomerle la voluntad, no como enemigo que hiere desde fuera, sino como hiedra venenosa que arraiga en silencio entre las columnas del alma. Algo en su interior había despertado, algo antiguo, algo que no tenía nombre en lengua divina. Crecía, se extendía, alcanzaba un umbral que Varunos no sabía cómo contener. Y aquel presentimiento fue lo que lo llenó de miedo. No miedo a Lukmi, jamás, sino miedo por Lukmi, por aquello que su luz podía atraer, por aquello que podía nacer del propio Varunos, si esa sombra llegaba a desbordarse. La piel dorada del Señor del Cosmos, siempre radiante como metal al sol, empalideció como mármol bajo la lluvia. Con manos temblorosas devolvió a los bebés al regazo de su madre dormida, arropándolos con una ternura casi desesperada. Luego se levantó, despacio, encogido, temblando. Había perdido el porte que doblegaba tormentas, la imponencia que hacía callar a los abismos. Por primera vez desde que el tiempo aprendió a contar, Varunos parecía pequeño, y su primer impulso no fue buscar a Vérgimos, fue buscar a su hermano, a su mellizo de llama suave y temple cálido, Sovelios. Lo halló en sus aposentos, sentado junto a una mesa de raíces pulidas, comiendo frutos del árbol Dios, cuyo jugo brillaba como miel encendida. La relación entre ambos siempre había sido como el fuego y la marea, a veces en armonía, a veces en choque, pero jamás sin ese lazo profundo que solo los nacidos del mismo misterio comparten. Sovelios alzó la vista y al ver a su hermano encorvado y pálido,
e intentó aligerar el aire con una sonrisa ladeada. «¿Qué pasa, hermano?», bromeó. «¿Has vuelto a enfadar a tu esposa?». Mas la risa murió en su garganta, porque Varunos, sin palabra, le sujetó el brazo con fuerza. Sobelios sintió el frío de aquel contacto y miró a su hermano a los ojos. Nunca lo había visto así, pálido como estatua funeraria, la mirada rota entre miedo y súplica, como un dios que hubiera visto el fin de todo lo que ama. La broma se desvaneció. El candilazo en torno a Sobelios se aquietó. «Hermano», dijo en voz baja. Varunos tardó en hablar. Sus labios se abrieron y cerraron como si las palabras fueran espinas. «Sobelios», logró decir al fin. «Prométeme que, pase lo que pase, protegerás a Lugni». Sobelios frunció el ceño. «¿De quién, hermano?». Varunos apretó más su brazo y dijo, con una gravedad que partía montañas: «De mí». El silencio se volvió denso como resina. Sobelios no cabía en su asombro. Iba a hablar, a preguntar, a exigir sentido, pero Varunos lo interrumpió. La voz misteriosa, quebrada por una urgencia que no admitía demora. Cuatro serán las centurias. 4 centurias en las que serás su cobijo. Sabrás que todo está bien cuando él regrese a mí. Solo entonces cesará tu guardia. Los ojos de Varunos ardían, no de fuego, sino de un miedo que no conocía descanso. «Protégelo de mí, hermano. Prométemelo». Sobelios, incapaz de comprender, pero incapaz también de negarse a quien era su rey y su sangre, asintió lentamente. «Te lo prometo». Y algo en Varunos se aflojó por un instante. En su rostro de terror nació una leve sonrisa, frágil como luz entre nubes densas. No dijo nada más. Se volvió y se marchó. Abandonó el árbol dios, convirtiéndose en fuego fatuo, como llama errante que no calienta, chispa sin hogar. Voló sobre la tierra dorada, sobre bosques que no sabían lo que se avecinaba, sobre ríos que seguían cantando en ignorancia, hasta llegar al monte de la luz, donde el candilazo de Sobelios no alcanzaba y las estrellas brillaban con fuerza, en un cielo más oscuro que ningún dios amaba. Allí se posó Varunos, entre fuentes de agua clara y árboles antiguos que recordaban el primer viento. Miró al firmamento, desesperado como un náufrago en mar de silencio. Buscaba un signo, una voz, un consuelo. Alzó el rostro y habló a la noche estrellada. «Divona, Divona, soy yo. Hermana, ayúdame, te lo suplico. Necesito tu guía. Dime, ¿qué debo hacer?». Mas el cielo no respondió. Las estrellas siguieron ardiendo, indiferentes y lejanas. El viento no llevó respuesta. De Gaia no susurró consejo. Entonces Varunos cayó de rodillas sobre la roca fría. Se llevó una mano al pecho, como si quisiera sujetar su propio corazón para que no huyera de él. El miedo por el bienestar de sus hijos terminó de devorar su voluntad. Y lloró. Lloró el Señor del cosmos, doblegado por sombras que no tenían forma, pidiendo ayuda a la hermana que era dicha en luz y bondad. «Divona», repetía. «Ayúdame, te lo suplico». Pero solo obtuvo silencio. Entonces un dolor agudo atravesó su pecho. Apretó la mano con fuerza, como si una garra invisible le estuviera cerrando el corazón. Alzó la vista por última vez hacia las estrellas. Sus ojos, verdes como mares en calma, anegados de lágrimas, comenzaron lentamente a tornarse rojos. Rojos como sangre recién derramada, rojos como el fuego que despierta en la guerra.
Entonces Varunos se alzó del monte de la luz, y el viento no osó detenerlo. No quedó rastro de su llanto en su rostro, ni temblor visible en sus manos. Como lago que esconde la tormenta bajo la superficie, su dolor cambió por un silencio de piedra. Regresó al árbol Dios como si nada hubiera ocurrido, como si no hubiera suplicado al cielo, como si su corazón no se hubiera resquebrajado bajo el peso de una sombra sin nombre. En los aposentos sagrados, Dane aún dormía. Su cabello rojo se desparramaba como río de cobre sobre las pieles y mantos, y su respiración era suave, confiada, ajena al filo que ya pendía sobre su dicha. Varunos la contempló un largo instante. No hubo caricia, no hubo despedida. Con una quietud que no era calma sino vacío, la tomó en brazos como quien levanta una estatua sagrada y no a la esposa que ama. Descendió con ella por los corredores vivos del árbol Dios, donde la savia murmura lenguas antiguas y las raíces laten como venas del mundo. Al llegar a las profundidades, donde la luz apenas es recuerdo, Varunos habló con voz de mandato, ordenando al árbol cerrarse. Y el árbol Dios, que obedece a los dioses como la marea a la luna, se estremeció desde la copa hasta el abismo. Las raíces se alzaron, retorciéndose como serpientes colosales, y formaron una prisión de madera viva en torno a Dane. La encerraron en el vientre oscuro de la tierra sagrada, lejos del cielo, lejos de sus hijos, lejos del curso libre de sus aguas. Varunos no miró atrás. Regresó a los aposentos. Allí estaban los 3 retoños, envueltos en telas suaves, bañados por la luz que ellos mismos derramaban. Pero la mirada de su padre ya no era la de antes, fría, vacía, como si un invierno imposible hubiera anidado en su pecho. Los observó en silencio, y en su rostro no pasó ni una sombra de ternura. Entonces habló, y su voz era roca que cae en abismo. Si la profecía ha de cumplirse, entonces arrojemos a la luz al océano, donde su brillo no lo vea ningún dios ni ningún humano. Las palabras quedaron suspendidas en el aire, como sentencia irreversible. Y así, entre sombras y engaño, Varunos tomó una sábana de lino fino y envolvió a sus hijos con esmero terrible, como quien prepara un presente y no un sacrificio. Sus labios estaban apretados, amargos, pero sus manos no vacilaron. Los Gagontos, gigantes servidores del trono profundo, entraron al sentir el cambio en el aliento del mundo. Se inclinaron, temblando más de lealtad que de miedo. «Oh, Minepono soberano», dijeron, «deja que lo hagamos nosotros. No manches tus manos con tal carga. Somos tus siervos, cargaremos con la sombra por ti». Pero Varunos, impasible, negó lentamente con la cabeza. «No, lo haré yo mismo. No delegaré el peso de mi decisión». Y los gigantes retrocedieron, cabizbajos, sabiendo que ningún ruego rompe la voluntad de un Dios que se ha quebrado por dentro. Mas en las profundidades del árbol Dios, donde Dane yacía prisionera entre raíces, los fuegos fatuos, pequeñas llamas errantes que susurran verdades, se deslizaron hasta su oído dormido. Con voces finas como hilos de humo, le contaron lo que Varunos pretendía hacer. Y Dane despertó, no con grito, sino con un gemido que hizo temblar la madera viva. Comprendió al instante. Las madres no necesitan testigos para reconocer el peligro. Su dolor estalló como manantial contenido demasiado tiempo. Lloró, y sus lágrimas brotaron de la prisión de raíces que se filtraron entre las venas del mundo, que emergieron a la superficie y comenzaron a recorrer la tierra dorada. Así nacieron corrientes nuevas,
cargadas de pena y de amor herido, corrientes que aún hoy murmuran el nombre de los hijos arrebatados. El mundo, sin entender, se volvió más húmedo ese crepúsculo eterno, porque una madre divina lloraba mientras un padre, ciego de sombra, caminaba hacia el abismo con sus hijos en brazos. Ojbella, la dragona antigua, la fuerza de la naturaleza encarnada, oyó el lamento de su dómina y al árbol habló casi como si fuera una doctrina. Árbol, Dios, rey de raíces y savia, abre tus entrañas y libera a Dane, pues el mundo llora y la madre sufre, deja que lo subsane. El árbol Dios escuchó y obedeció, y sus raíces se separaron, y un camino apareció, dejando que Ojbella descendiera a los abismos. Con su fuego sagrado quemó las cadenas de Dane. Dane emergió del exilio, montada sobre la dragona. De los niños ella era su auxilio, y en lo alto del cielo vio la luz dorada de Lukmi, que aún envolvía los bosques y montañas. Weilnos, de pelo castaño, Haila, de cabello plateado, los hijos del mar y de lo creado. Pero Lukmi, el más brillante, era el poco considerado. Fue el que más miró Varunos con atención, el que desbordó su corazón de ira y desesperación. Y así Varunos, el de ojos como el fuego, se aproximó al borde del abismo. Las nieblas del océano ondeaban bajo sus pies como velos de muerte. En sus brazos yacían sus hijos, aún dormidos, envueltos en suaves telas, inocentes de la condena que pesaba sobre sus nombres. El dios levantó los brazos, dispuesto a dejar caer a los recién nacidos al océano del no ser, donde ni canto ni recuerdo habitan. Pero entonces los miró. Sus rostros, tan puros, tan ajenos al destino trazado, brillaban con la tenue luz de la esperanza no dicha. Los ojos de Varunos, rojos como el infierno, en verde recobraron su esplendor. El temblor recorrió sus manos. Su pecho, endurecido por el temor y el deber, fue herido por una lanza invisible, el remordimiento. ¿Qué estoy haciendo?, susurró con voz quebrada. Que los cielos me fulminen si vuelvo a engendrar pensamiento tan oscuro. Y con lágrimas que ningún dios jamás había derramado, envolvió de nuevo a los pequeños con ternura temblorosa. Giró sobre sus talones, presto a regresar y liberar a la desdichada Dan. Mas de pronto, antes de que pudiera hacer algo más, un aullido de viento precedió la aparición de la madre. Dane llegó en un arrebato de angustia y furia sobre Ojbella, creyendo que el crimen había sido consumado. «¡Devuélveme a mis hijos!», gritó, con ojos que eran relámpagos de dolor. Y en el forcejeo entre el amor y el temor, entre la madre y el padre, las telas se rasgaron. Los retoños cayeron del regazo divino como estrellas arrancadas del cielo. Dan, veloz como el río en crecida, fue por ellos, pero solo logró alzar a Lukmi entre sus brazos. Weilnos y Haila, aún envueltos en su pañal de lino, descendían al abismo. Entonces Varunos, soltando su objeto más valioso, su tridente, se lanzó tras ellos como un rayo viviente, recogiéndolos en sus brazos con fuerza. Pero el tridente, dotado de alma ancestral y protector de su señor, interpretó el movimiento como agresión, creyendo que la dragona Ojbella había intentado dañar a Varunos. Lanzó un relámpago que surcó los cielos sin orden ni mandato. Y así, el arma divina, en su celo ciego, fulminó a Ojbella, que cayó envuelta en fuego y silencio. De la caída de Ojbella no solo quedó ceniza, allí donde su cuerpo tocó la tierra, donde el rayo ciego del tridente la partió en fuego y silencio. Sus últimas lágrimas ardientes se elevaron en vapor sagrado, y de aquel vapor nacieron formas nuevas,
pequeñas brumas con silueta dracónida, alas hechas de niebla, ojos como brasas veladas, guardianes recién nacidos del equilibrio herido. Eran los Ogbeyes, hijos póstumos de la fuerza primordial, susurros de vapor y nube. Se alzaron en un torbellino de bruma y llamas tenues, rodeando a Varunos como remolino de duelo y juicio. Giraron a su alrededor, rozando su piel con vapor ardiente, susurrando con voces que no eran sonido sino recuerdo de lo que él había perdido. Durante un instante, el Señor del Cosmos quedó cegado, envuelto en humo sagrado y resplandor doliente. Y en esa ceguera breve no hubo ira en él, solo arrepentimiento. Cuando la bruma se abrió, Varunos no corrió tras Dan como cazador, sino como alma rota. Avanzó hacia ella con los brazos abiertos, la voz hecha ceniza. Pero ella, montada sobre el último impulso de huida, con Lugmi estrechado contra el pecho, lo miró y retrocedió. No vio al esposo que una vez amó. No vio al padre que había sonreído ante el primer llanto. Vio al Dios que había traicionado, al ser que había encerrado su cuerpo en raíces, al que había llevado a sus hijos al borde del no ser. El rechazo en sus ojos fue más hondo que cualquier herida de guerra, y algo en el alma de Varunos se rompió del todo. Un dolor le atravesó el pecho, como si garras invisibles desgarraran su corazón divino. Y algo en el alma de Varunos se rompió del todo. Un dolor le atravesó el pecho como si garras invisibles desgarraran su corazón divino. El remordimiento, no sostenido por perdón, se pudrió en un latido, y sus ojos, que habían vuelto a ser verdes por un suspiro de arrepentimiento, se nublaron otra vez de rojo carmesí. La súplica murió. Nació el rencor. Miró a Dan no ya con dolor, sino como a una diosa a la cual no reconocía. «Dame a Lugmi», ordenó, y su voz hizo estremecer las montañas. Dan se giró para huir. Esa no era la voz de su esposo. Pensó entre horrores, pero la sombra fue más rápida. Varunos la alcanzó y la sujetó con violencia por el cabello ardiente, tirando de ella hacia atrás mientras Lugmi brillaba entre sus brazos como aurora atrapada. El Señor del Universo habría logrado su cometido, de no ser porque una promesa ardía aún bajo el cielo. Un rayo de fuego astral surcó el aire. Sobelios descendió entre llamaradas crepusculares, los ojos encendidos de dolor fraternal, la espada de fuego estelar desenvainada. La hoja de luz astral chocó contra el poder antiguo de Varunos, que casi por instinto invocó el martillo de trueno, arma de tormentas y rayos celestiales. Acero de estrella contra trueno primigenio. El impacto desgarró el aire. Los vientos se alzaron en espirales furiosas. Los espíritus del bosque despertaron, saliendo de troncos y raíces como sombras verdes danzantes. La naturaleza entera se rebeló contra el dios que había sucumbido. Mientras los hermanos chocaban como astros en guerra, Dan logró soltarse. Corrió con Lugmi apretado contra el pecho, lejos de la influencia de Varunos, lejos de su sombra, lejos de aquel amor que se había vuelto peligro. Huyó por sendas imposibles, tropezando con piedras, rasgando su piel con espinas, pero sin soltar jamás a su hijo. Durante 12 latencias del crepúsculo corrió sin descanso. Cruzó las praderas de Campo Estrella, donde la hierba brilla como cielo invertido. Atravesó los montes negros, cuyas cumbres beben antiguas sombras. Escaló los montes luminares, donde la roca canta con luz propia. Y se adentró en el gran bosque de la iris, donde mora el árbol que guarda memoria de un pacto y amor antiguo.
Al final de su huida, cuando el aliento ya era fuego en su garganta, llegó a los Montes Dorados. Allí, conmovida por su dolor, la naturaleza misma se inclinó. Las rocas se alzaron como muros. Las lianas se entrelazaron como tapices vivos. Las flores brotaron en cúpulas fragantes. Y se alzó un palacio vegetal, forjado por la tierra y la savia, como si el mundo recibiera a madre y a hijo como huéspedes sagrados. Entretanto, en el campo de batalla celeste, Sobelios elevó su espada y clamó a los cielos de Aimón. Respondieron las llamas astrales. Columnas de fuego rojo descendieron y envolvieron a Varunos en un torbellino de luz abrasadora. Pero los ojbeyes, humeantes y dolientes, volaron hacia Sobelios en bandada de bruma, no para herirlo, sino para cumplir un designio que ni él entendía. Lo envolvieron en niebla espesa, en vapor de duelo y magia antigua, y su figura se volvió difusa como recuerdo que se disuelve al despertar, cuando el Iulípater Varunos, padre de profundidades y cielos, deshizo al fin el fuego astral con un rugido de poder. La llama se dispersó y el silencio cayó. No había rastro de Sobelios, no había rastro de Danne, no había rastro del temible Lugmi, solo viento sobre tierra herida y olor a lluvia que aún no había caído. Varunos permaneció inmóvil. Su expresión era inerte, vacía como templo abandonado, sin grito, sin llanto, sin nombre para lo que había perdido. Luego se volvió, lento como eclipse, y regresó al árbol Dios, mientras el mundo, por primera vez, empezaba a conocer lo que es vivir bajo una larga sombra.